Saunari pesta puncak parheheon naposo bulung tabegema Mars N HKBP. Kuria nahni holongan itu hata naing masuk mahita tupar mingguata dibaheni martang yang nahoho mahita. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 10 sada ayat sada dohot 2. Asam
hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Dialo debata doakana jukat roha, alai dilehondo asini rohana tu akana serep maroha. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan jala parasi rohana sumurung. Dipangido roham naing mangolu jala martua hami sogot. Nungaragam dalana dibahenho manungguli rohanami. Asa hutanda hami hatuaon sogot. Dibaheni upaserep hami nanwaeng rohanami mangido sianho sailehon matondim nabadia tuhami asa porsea hami dihaholongan ni roham dihami sai hutangihon hami maswaram nama ngopoi hami ditiki parasi rohaon waeng asa sapang hami tuhanguluan na pinarademi di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 485. Tangihon hamuma patik ni debata sian Galatia 5 ayat 1. Asa saut malua hita umbahenap di palua Kristusi hita hot mahamu jongjong atong jala unang be olo hamu patuduhon ni auga parhatobanani ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 610 sia ayat 2.
potima dosata. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasuhatu dosan. Sitopa nasana adong paruhum natigor. Namanguhum jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akana ni ulan hami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Naeng sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloi nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtu dohona uhum hami alani dosa nami i. Alai nator sosol bagi dohami nuaeng alani i. Asima roham dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesama dosa nami saluhutna. Jala suruh maton di parbadia turohan nami be. Asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhangoluan na sora suda. Na pinar bagam di akana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tuha sesani dosa. Songonon dohatani Tuhan Yesus. Roma hamu tu au. Hamu akana loja jalana sorat. Upasonang be hamu. Buat hamu ma augakku tu hamu. Guruhon hamu ma sian au. Aina lambok doau jalana serep maroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augaku jalan neang do dohot na hupapor sahoku. Hasangapon ma di debatana diginjang. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 437 ayat 2.
tabege mahatani debata turpuk ni ari mingguon sian 2 Musa 4 ayat 10 walu sahat 20 tolu martajahama marsori-sori. Dungi lahoma si Musa mulak tu si Jetro si matuanai didokma tu ibana walau asma au laho asa mulak au tu hahahanggiku akan di Mesir asa huida manang namangolu dope nasida dungi ni nasi Jetro ma tu si Musa laho maho mardame-dame. Dungi nina Jahoba matu si Musa di Midian. Laho mahot mulak tu Misir, ainunga mate sude halak akan natumahi Hosam. Jadi dibon si Musa majol mana dohot aka anakna jala dipahudul nasida tu halode asa mulak tu tano Misir ditiop si Musa huhut tukot ni debata di bagasan tanganna. Dungi nina Jahoba Muse tu si Musa, ingot ma dihamu mulakmu tutano Misir patu pahon. Luhut halongana jolo ni Raja Parao, akana upasahat tu tanganmu. Alai anggo au patakonku marohana, asa unang dilas bangsoi laho. Dungi dohonon mun ma tu Raja Parao, songonon do hatani Jahoba, anakku siahando Israel. Alai hataku tuho, laos ma anakku lao, asa dioloi au. Molotung manjuaho mangalas ibana, idama, saigunuanu do anak babaju. Ido sahatna, martua doakan natu mangihon hatani debata, jalan napeopsa. Amin. Marende mahita. Sian buku ende nomor 450 tolu ayat tolu. Tahitindakon maha porsiautai songona hitindakon nidongan saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasuhatu dosan na tunopa langit dohotanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuon ni si Maria nagabe-gabean sian tondi parbadia andorang sahubuan ido tuhata natu mau nabernit di panguhum ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai parguguna sohatu dosani disima ibana paima mulak sogot tutanoon manguhum halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sadahuria nabadia
Huria hatopani halak Kristen akan abadia, dohot dihasesani dosa, dohot diataina mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nau mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabegi ma tikting minggu sadarion. Tabegema titing ni huriata di bagasan mingguon. Sada, goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion imam minggu 10 sada dung trinitatis do topik debatana paluahon. 2. Pelian tu gotilon. Sadarion minggu 15 Agustus 2020 sada nang patu paota do pelian tu jolo tu haporluan pesta gotilon. Tolu parheheon naposo bulung. Sadarion minggu 15 Agustus 2020 sada di parmingguan pukul 7 dohot pukul sia 30 wib patu paota do pesta puncak parheheon NHKBP Mampang Perapatan 2020 sada marhite virtual. Dung sidung titing pinasahat mandok hata sian ketua parheheon NHKBP 2020 sada dohot ketua NHKBP duduti KFH NHKBP. 4. Pertanyaan sektor di hari Selasa 17 Agustus 2020 sada masuk pukul 10 sia 30 wib patu paota do pertanyaan sektor marhite Zoom meeting dengan meeting ID walu tolu kosong sada opat sada tolu walu 57 di sektor opat di keluarga Sian Boru Manalu. 5. Patanakon hatani debata manang PHD di hari Rabu 10 walu Agustus 2020 sada pukul sia wib nang patu paundo PHD lansia ni sosohon matusude lansia asaria mandohoti PHD. Di hari Kamis 10 sia Agustus 2020 sada pukul 10 pitu wib nang patu paundo PHD perempuan ni sosohon matusude perempuan asaria mandohoti PHD. Di hari Sabtu 21 Agustus 2020 sada pukul 10 sia wib nang patu paundo PHD naposo ni sosohon matusude naposo asaria mandohoti PHD. Patanokon hatani debata di patupa marhite virtual Zoom dohot meeting ID walu tolu kosong sada opat sada tolu walu 57. 6. Pandidion nabadia pinabotohon tusude ruas ni huria HKBP Mampang Perapatan pinangido matuaka natoras nanaing mambuan ianakon na manjalo pandidion nabadia asa mandaftarhon ianakon na marhite na manjalo jala mangisi formulir pandidion nabadia. Pinarade ni huriata waktu pelaksanaan akan dilaksanakan sesuai dengan protokol kesehatan. Batas pendaftaran sampai Minggu 29 Agustus 2021. 7. Pesta Gotilon 2020 sada. Obar tu surat permohonan permintaan sian panitia Pesta Gotilon 2020 sada nomor 01 garing surat garing panitia garing walu Romawi garing 2020 sada na dipasahat marhite sermon parhalado di hari Jumat 6 Agustus 2020 sada ima taringo tu pelaksanaan pesta puncak Gotilon mar pardomuan tu persiapan penitia Gotilon dohot kondisi PPKM
Sialani pinabotohon tusude ruas ni Huria HKBP Mampang Perapatan pelaksanaan pesta puncak Gotilon disakapi hian di Patupa di hari Minggu 12 September 2021 gabe disepakati dilaksanakan di hari Minggu 31 Oktober 2021. Hari Minggu 15 Agustus 2021 kategorial Naposo HKBP. Di hari Minggu 20 Agustus 2021 kategorial Sekolah Minggu. Di hari Minggu 5 September 2021 kategorial Remaja HKBP. Walu, ucapan terima kasih di Jalohuriata Sian Keluarga NN 1 unit organ elektron ILB 01 di gedung gereja Huria Pasahatun Moliate tu keluarga NN. Tuhan Yesus memberkati. Sia, pembagian vitamin kepada jemaat yang terpapar COVID. Pinabotohon tusude ruas ni Huria HKBP Mampang Perapatan obar tu hasil sermon Parahlado di hari Jumat 20 Juli 2021 bersama Dewan Diakoni dan Satgas COVID HKBP Mampang Perapatan nunga disepakati akan didistribusikan vitamin kepada jemaat yang terpapar COVID-19. Berdasarkan data yang masuk melalui Sintua sektor masing-masing, 75 jiwa. Semoga lekas sembuh dan Tuhan memberkati. 10. Ruas Namar Sahid. Tabuan ma di Bagasan Tangyata ruas Namar Sahid. Nyonya Silaban, Junita Boru Raja Guguk, sektor Tolu, dirawat di apartemen di Pasar Rumput. Sally Chelsea Boru Pardosi, sektor 3, dirawat di RSCM Gedung A, lantai 1 K102C. Hatani Debata, Pasahat Madalan Mutu Jahoba, Jala Haposi Ibana, Asa Ibana Paturehon, Salmen 37 ayat 5. Sapul Sada, ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas Pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata namar ulang tahun di Bagasan Samingguon. Di dohatani debata, di tangan na siamundo gajang di umur. Jala dihambirang na do hamoraon dohot hamuliaon. Oda tolu ayat 10. 12. Parhepengon terlampir. Akapelean hamuliateon dohot na asing naso jinaha di titingon. Taida mah diharotas acara nadong di hitabe. Songonima titing niuriata di Bagasan nasaminggon. Tuhata mama masuk-masuk. Shalom, Horas. Saya David Jordan Salomo mewakili teman-teman pengurus Naposo Bulung HKBP Mampang serta tim dari panitia Pareon HKBP Mampang mengucapkan syukur kepada Tuhan Yesus Kristus atas berkat dan karunia-Nya. Kami bisa merayakan Pareon kami di tengah pandemi COVID-19 ini, di mana kami melakukan ibadah secara online, dan kami juga mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta Banjarnahor dan Inang Pendeta Stompul serta Amang dan Inang Parado untuk ilmunya buat kami supaya kami bisa memberikan yang terbaik pada acara kami pada hari ini. Pada hari ini Naposo Bulung HKBP Mampang merayakan Pareon dengan tema Spirit Serve, Praise, Rejoice in Thee, di mana Spirit ini dengan artinya adalah roh
di mana dengan kata pareon sendiri adalah hehe, bangkit, dan kami ingin membangkitkan roh kami, jiwa kami di tengah pandemi ini untuk memuliakan nama Tuhan, di mana seperti arti dari kata naposo bulung atau bunga-bunga nihuria, kami bisa menjadi bunga di tengah ladang gereja dan memberikan warna serta membangun masa depan gereja kami yang tercinta KBP Mampang Perapatan, di mana kami mengambil tema kami dalam ayat Alkitab Efesus 4 ayat 3 sampai 4, dan berusahalah memelihara kesatuan roh oleh ikatan damai sejahtera, satu tubuh dan satu roh, sebagaimana kamu telah dipanggil kepada satu pengharapan yang terkandung dalam panggilanmu. Dengan subtema kami menjadikan naposo bulung Mampang Perapatan yang dapat mencerminkan hidup melayani, memuji, dan bersukacita dalam Tuhan di kehidupan sehari-hari walaupun berada pada era pandemi COVID-19, di mana kami dengan tema kami roh, spirit, kami ingin membangun roh kami dengan ibadah yang kami ingin berikan yang terbaik, di mana kami pada rangkaian acara pun memberikan live Instagram session pada Minggu 25 Juli 2001, di mana dengan tema tips and trick ibadah yang menarik bersama KBP Kebayoran Baru. Mengapa kami memilih teman-teman dari Naposo HKBP Kebayoran Baru? Karena teman-teman dari Naposo HKBP Kebayoran Baru membangun suatu ibadah baru, ibadah alternatif di gerejanya untuk mengembalikan semangat pemuda-pemudi Naposo Bulung Gereja HKBP Kebayoran Baru. Lalu setelah rangkaian acara live season, di rangkaian acara yang kedua kami melakukan webinar, di mana webinar Spirit pada Sabtu 31 Juli 2021 yang bertema melayani, memuji, bersukacita di tengah-tengah pandemi bersama dengan pembicara Pendeta Johannes Butar-Butar, di mana kami sebelumnya melakukan ibadah praise and worship, di mana kami melakukan ibadah dengan karya kami menunjukkan dan kami memberikan yang terbaik untuk acara kami, dan kami melakukan webinar untuk sebagaimana pelajaran buat kami menyediakan atau memberikan ibadah-ibadah pemuda yang menarik dan bisa mengembalikan semangat kami sebagai pemuda-pemudi gereja. Dan pada hari ini ibadah puncak kami memberikan virtual choir atau core from home yang bertema dengan lagu Apalah Arti Ibadahmu, di mana apalah arti ibadahmu ini kami pilih seperti dengan tema kami Spirit. Apalah arti ibadahmu tanpa spirit, tanpa roh, atau tanpa jiwa yang tidak penuh dengan semangat atau hanya bersungut-sungut dalam melayani Tuhan. Dan kami Naposo Bulung juga meminta kepada Amang Inang serta Opung serta jemaat HKBP Mampang terus dukung kami untuk kami melangkah lebih maju demi membangun gereja HKBP Mampang dan memberikan yang terbaik juga untuk HKBP Mampang. Sekian dari saya, terima kasih. Shalom, Horas. Shalom, Horas. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Yang terkasih Amang Pendeta Banjar Nahor, lalu Inang Pendeta Stompul, serta Dewan kami, Dewan Koinonia, dan seluruh parhalado, dan juga teman-teman Naposo Bulung. Kita bersyukur karena pada hari ini kita bisa melaksanakan ibadah dan menjalankan acara Parheon atau kebangkitan Naposo Bulung. Walaupun dengan kondisi pandemi seperti ini, kita bisa menjalankan secara online. Untuk itu saya akan menjelaskan program Naposo Bulung setiap tahunnya. Naposo Bulung memiliki dua program, yakni yang pertama program rutin dan yang kedua adalah non rutin. Di sini saya akan menjelaskan program rutin. Yang pertama adalah Kur From Home. Kur From Home ini dilakukan secara virtual dan dilakukan oleh anggota Naposo Bulung, dilakukan dari rumah masing-masing. Lalu Kur From Home ini akan ditampilkan gereja dan kami laksanakan setiap 2 minggu sekali atau sebulan sekali. Yang kedua, kami memiliki program rutin pendalaman Alkitab yang dilaksanakan setiap minggu ketiga
pada 1 bulan sekali, yang dimana PA tersebut bertujuan untuk agar kita tetap melakukan ibadah walaupun secara online ini. Ketiga, kami melakukan kunjungan gerejawi. Jadi pada tahun ini kami melakukan kunjungan gerejawi bersama dengan HKBP atau Naposobulung HKBP Manado. Tujuannya adalah agar kami mengetahui saling sharing program yang kami jalankan dan Naposobulung HKBP Manado jalankan juga. Lalu selanjutnya kami melakukan olahraga bersama. Tetapi olahraga bersama ini dilakukan sebelum PPKM. Jadi untuk saat ini kami meniadakan acara tersebut karena kondisi saat ini. Jadi kami harus mengikuti aturan pemerintah. Selanjutnya adalah konten media sosial. Konten media sosial ini kami lakukan bertujuan untuk sharing antar HKBP, bagaimana kita bisa mendapatkan pengalaman baru atau masukan-masukan untuk program kami selanjutnya. Selanjutnya saya akan menjelaskan program non rutin. Di program non rutin kami pertama melakukan Bona Tahun. Bona Tahun ini dilakukan di awal tahun secara virtual dan kami mengadakan kebersamaan dalam bentuk games dan dilaksanakan juga bentuk virtual. Lalu yang kedua, Mangapuli. Kegiatan ini kita lakukan untuk menghibur bagi teman-teman kita yang kehilangan orang tuanya. Dan pada tahun ini kebetulan ada dua anggota Naposobulung kami yang kehilangan orang tuanya dan kami melakukan Mangapuli agar kami bisa menghibur anggota kami. Lalu ketiga adalah bantuan pandemi. Ada beberapa teman-teman kami Naposobulung terkena COVID-19 dan ini adalah bentuk peduli kami sebagai pengurus Naposobulung dan semua Naposobulung. Kita melakukan ini sebagai bentuk kepedulian kepada anggota kita. Lalu yang terakhir adalah Parheon HKBP Mampang, yang dimana acara tersebut kita laksanakan pada hari ini secara virtual. Dan yang terakhir adalah acara Natal yang dimana kami akan laksanakan akhir tahun nanti. Jadi sekian dari saya meminta dan mengajak kepada teman-teman pemuda-pemudi agar aktif dan gabung ikut untuk ambil andil di Naposobulung. Tuhan Yesus menyertai kita semua. Terima kasih. Menurut saya, arti ibadah menurutku adalah itu merupakan wujud ucapan syukur kita kepada Tuhan, waktu kita untuk berkomunikasi kepada Tuhan dengan cara memuji dan memuliakan namanya. Waktu di mana kita berkomunikasi dan memuliakan nama Tuhan. Untuk lebih dekat mengenal Tuhan dan lebih mudah untuk mencintainya. Ibadahmu kepada Tuhan.
HKBP Mampang telah kembali dengan segenap hati menyembah dan memuji walaupun now we are facing the pandemic. Beta hita ale akadongan unang lupa terus matanya kita harus bergandengan tangan terus menyanyi menyembah nama Tuhan. Dijadikanlah persembahan ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan, jujur dan tulus ibadah murni bagi Tuhan. Ibadah sejati dijadikanlah persembahan. Martang yang Meta. Mulia hati Tuhan, mulia hati Yesus. Disialah hidup dengan dibesami Tuhan, tetong Tuhan Yesus di bagasan sadarion. Di lehokor petetong dihami Tuhan, hosang uluan. Tuhan takas di wotoho Tuhan, di bagasan joroman Tuhan, di namar penguhami Tuhan. Di puncak perayaan perheheon napo sebelum HKBP Mampang Prabatan. Rapami Tuhan doa kadongan-dongan nami, dohot inang pendeta, dohot akamang parhalado. Homa tetong Tuhan Yesus na mangaramo ti ulonon Tuhan siya na mamuka sa ato na mangujungi. Tuhan Yesus takas dua taho Tuhan, amang pendeta nami Tuhan na lagi bagasan parsahiton. Homa tetong Tuhan Yesus na mangaramo ti Tuhan ako ba na pinangan nasida, ang giyak boy gabi hamamalum di bagasan pamatang nasida. Tuhan, di bagasan portibio Tuhan, din na lagi marak Tuhan virus corona. Homa tetong Tuhan Yesus na mangaramo ti hami sa lujol manusia Tuhan, ang giyak bo tetong Tuhan Yesus kembali normal Tuhan keadaan nami Tuhan sangat semula. Tuhan, dinalaho mga dahon ulaon Tuhan pesta gotilon di HKBP Mampang Prabatanon. Homa tetong Tuhan Yesus na ikut Tuhan serta di bagasanon Tuhan boy madongani hami Tuhan ang giyak bo tetong lancar sa luhutna. Tuhan, moloboy do tetong Tuhan Yesus siat pangiduan nami Tuhan. Asimarohan biyami Tuhan, tuwa kadongan nami Tuhan, tenaga medis Tuhan, nagabi garda terdepan Tuhan, mangalo virus corona, na mengobati aka pasien na terpapar virus corona. Homa tetong Tuhan Yesus na mangaramo tinasida Tuhan, leon aka kesehatan Tuhan. Dosa ng panglusian nami Tuhan Yesus na gudang dobe kamer poko, jumolo saya sama Tuhan Yesus ason taraba Tuhan aka paso-paso, nalo silang mediham Tuhan.
Muliati Maria Tuhan, muliati Maria Yesus Kristus, wala Tuhan kami bangir Tuhan, merhite anakmu Tuhan Yesus Kristus, martanya kami Tuhan, sadarion saat usaliling nililingna, hupuji, hupasangap kami, guar muna badiai, muliati Maria Tuhan, amin. Hut papungupelean, sada A sada B, marende mahita sian buku ende nomor 417 ayat sada. Dameni debatana semurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam sehat ma dihita saluhutna, horas ma dihita, ruas ni huria na di bagasan lasni roha, na mangihuton parta parminggota di bagas ganup tabe. Dohot di akka ianakon ni huriata na posobulung na marlas ni roha di bagasan tikyon nang pe di tonga-tonga ni pandemik di patu panasida do parheheon na posobulung HKBP Mampang Perapatan 2020 sada secara virtual tidak mengurangi las ni roha nasida marsi gorgor dotot dinasida lau patu pahon parhereyonon di bagasan las niroha lau patuduhon namar las niroha do nasida nang pe di tonga-tonga ni pandemik ikko saut do berita nauli di sadok portibion. Selamat ma diaka ianakotan na posobulung dengan merdalan jalauli sude na pinatu pamuna ben sangap mai di goar ni debata lantar pasu-pasu ma hamuna. Hata ni debata naga beturpuk jamita di mingguta sadarion iman tersurat sian Johannes bidualu mamuka sian ayat 30 sahatro di ayat 36 ujaha madihita tapayutihut ma di bagasan rohat tabe. Asa di na makatahoni ibana torok magabe porsea di ibana. Dungi di dok Yesus matu akka Yahudi nang gabe porsea di ibana molomiak kamu di bagasan hatakku sitong mahamu siseyakku dungi tadomu nama nasitongi jala parulaon ni nasitongi ma hamu. Jadi dia lusinasida ma ibana nin nama pinopar ni si Abraham do hami dang dung hami mangadop di halak puasa dohonomu paluam mahamu dungi di dok Yesus ma mangalusi tutusi tutudo nahu dokot tuhamu hatoban ni dosa do ganup na mangula dosa dada toktong hot di bagas anggo hatoban anakido di si toktong molo di palua anakihamu na malua si tutuma hamu ido anggo sahatna. Uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus topik ni minggutta sonari ima Allah yang memerdekakan. Debata mangalion haluaon Allah yang memerdekakan.
Tentu sekali kita menyadari mengapa bahasa haluanon identik jala dipatupa di bagasan tikion. Takasta boto 2 hari nari nama tepak mai di tanggal 10 Agustus 2020 sada 76 tahun negara Indonesia manang NKRI merdeka. Jala molotaida sekilas tupudi sejarah mengukir betapa besarnya perjuangan napinatupan nih para pahlawan na menjadi barisan paling depan lau memperjuangkan negara Indonesia. Asa malua sude bangsoi, asa malua sude rakyat Indonesia, malua sian hatobanon, malua sian perbudakan. Parhatobanon sedia penjajahan na masuk tutano NKRI na lau merebut sukacita kebahagiaan kemerdekaan NKRI. Alanido dengan tegas Bapak Proklamator Insinyur Soekarno Doho Muhammad Hatta maka tidakkon membacakan memproklamirkan kemerdekaan Indonesia di tanggal 10 Agustus tahun 1945. Sadok portibion mang auhon haluaon manang kemerdekaan ni bangsa Indonesia. Sadok portibion mang auhon mengakui bahwa Indonesia telah lepas dari penjajahan dan perbudakan. Semua dunia bahkan bangsa Indonesia sendiri pun merasa bangga untuk kebebasan kemerdekaan nah diproklamirkan oleh Insinyur Soekarno. Bahasa songoni molo tapaitihut danga dong nanggosada bangso manang jolma di portibion mangulu gebe budak manang hatoban. Tidak ada manusia atau bangsa yang ada hidup di tengah-tengah dunia ini ingin dijadikan sebagai hamba atau budak. Danga dongi. Danga dong motivasi ganup bangso, danga dong motivasi ganup rakyat untuk hidup sebagai hamba atau budak. Sadok na adong di portibion jala jolma manusia pe mangido mendambakan kebebasan haluaon manang kemerdekaan. Toho akan napo sebulung dia dolas ni rohamuna haluaon do manang na hidup di dalam ketertekanan. Tentu kalian lebih memilih akan kemerdekaan. Perjuangan yang demikianlah yang diperjuangkan oleh bangsa Indonesia dengan bambu runcing dan kaki ayam memperjuangkan agar bangsa Indonesia lepas dari perbudakan. Ido ikon ahonotta, bangsa Indonesia telah merdeka. Merdeka! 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 Kemerdekaan telah menjadi milik NKRI. Karena dambaan setiap manusia adalah kebebasan dan kemerdekaan. Semua manusia ingin memiliki kebebasan. Semua manusia ingin memiliki kemerdekaan. Kemerdekaan dalam berkarya, kemerdekaan dalam bertindak, kemerdekaan dalam menciptakan sesuatu sesuai dengan kemampuan yang ada pada dirinya tanpa rasa takut dan keraguan-raguan. Molo mangulu di bagasan habiarat dohita, molo mangulu dohita di bagasan keraguan-raguan, berarti kemerdekaan tidak kita miliki. Kebebasan tidak kita miliki. Sehingga karya nyata yang ada di dalam kehidupan kita akan terhambat, tertekan, dan hidup dalam perbudakan. Danga dong behalua. Alanido bangsa Indonesia sangat begitu antusiasnya untuk bagaimana membuat Indonesia semakin merdeka. Dan kemerdekaan itu kini telah kita rasakan. Molotajaan nakin epistel tong dosongoni. Sihol ni bangso Israel mangido tu debata asa maluan na sidasian perbudakan Mesir. Ala dihilalai do mangulu di bagasan perbudakan, mangulu di bagasan hatoban bukan mendatangkan sukacita.
Mangulu di bagasan perbudakan hanya mendatangkan penderitaan. Mangulu di bagasan perbudakan hanya mendatangkan kesengsaraan. Mangulu di bagasan perhatobanan hanya mendatangkan kekecewaan. Alani dipanggil Indonesia tu debata palua hami bangsong, palua mahami anak hamu. Palua mahami bangso na pinilitmu. Alani do disuruh debatasi Musa, lau manguluan bangso Israel mulak sian Midian tu tano Mesir, asa paluahon ibana bangso Israel sian perbudakan Mesir. Karena kebebasan, kemerdekaan itu adalah dambaan setiap manusia. Tidak ada manusia dalam hidupnya mencita-citakan dirinya, saya mau jadi budak. Saya mau hidup dalam ketertekanan. Saya mau hidup dalam penderitaan. Iko sukunon namai molo ibana adong motivasi na mangulu songoni. Bangsa Indonesia dimerdekakan oleh karena kasih Tuhan. Bangsa Israel dibebaskan oleh Tuhan melalui Musa. Alani sihol ni rohani ganup akan na persia malua sian parhatobano. Las ido na yang pinasahat ni debata tuhita taringo tu haluaon. Apa sebenarnya kemerdekaan yang sesungguhnya? Apakah kemerdekaan yang sesungguhnya hanya berdasarkan keinginan, aksi dan karya kita semata? Dao. Kemerdekaan yang sesungguhnya pinasahan ni debata marhiti Yohanes adalah kemerdekaan secara rohani pertudion. Jala odo dang dia tusi halak parise. Dina di pabua debata tu halak parise marhite ayat di ayat 30 asa dina makatahon ibana torok magabe porsia di ibana. Banyak orang menjadi percaya, namun pertanyaannya ketika Tuhan mengajukan kepada orang Parisi, dungi tedonmu nama nasitongi jala paluon nasitongi mahamu. Ketika Tuhan menyatakan bahwa kemerdekaan itu, bahwa banyak orang yang percaya kepadanya dan kamu akan mengetahui kebenaran dan kebenaran itu akan memerdekakan kamu, asing alus lima nasida. Hai pina pernisi Abraham dohami, bahasa dohonomu dang dipalua hami. Mereka merasa bahwa setiap keturunan Abraham tidak lagi berbuat dosa, tetapi bukan itu maksud Tuhan. Kemerdekaan rohani yang dipahami adalah kemerdekaan yang sesungguhnya adalah hidup tidak lagi diperhamba oleh dosa. Hidup tidak lagi diperhamba oleh dosa. Ketika hidup diperhamba oleh dosa, maka kemerdekaan itu tidak kita miliki. Kebebasan itu tidak kita miliki. Alanyaha. Ala mangulu dope hita di bagasan parhatobana di dosa. Sude mardosa. Alanido disuruh debata anak nana sasada itu portibion. Lopa luahu kita. Mati ibana di kau pinor silang. Asa malua hita jala. Dang bemadabu hita tu parhatobana di dosa. Kita tidak lagi menjadi budak. Kita tidak lagi menjadi hamba, tetapi kita menjadi anak-anak nih debata. Kita menjadi anak-anak Allah. Haluana songono dan yang pinabuan nih debata di tonga-tonga di ngulu hitam. Kemerdekaan bukan lagi hanya untuk kemerdekaan yang sesuai dengan keinginan, ambisi dan nafsuku semata. Tetapi kemerdekaan di dalam Tuhan adalah molomian hatani debata di bagasan ngolutta. Molomian debata di bagasan ngolutta. Molo taula lomo ni rohani debata. Itu adalah kemerdekaan yang sesungguhnya. Alani dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus gabi suku-suku jala renungan dihita nang malua dohita sian parhatobana ni dosa manang nadang. Itu tampak dari kehidupan kita. Nunga malua hita sian parhatoban ni dosa, manang nunga malua partodiota, songonan ni dok ni debata. Molo nunga malua hita sian parhatoban ni dosa, dang be taula najat. Dang be tubuh di bagasan ni rohata sogo ni roha. Dang be tubuh di bagasan ni rohata tel. Dang be tubuh di bagasan rohata late. Dang be tubuh di bagasan rohata kedengkian, cemburu, iri hati. Alai aham mana tubuh ima holong ni roha nasian debata ima jolma na mangulu
jala jolma nama lua marhite nanidok ni debata. Mereka yang merdeka secara rohani adalah mereka yang tidak lagi menjadi budak atau hamba dosa, tetapi mereka yang merdeka di dalam Tuhan adalah mereka yang melakukan kehendak Tuhan. Nakin molodida tema ni na posobulung spirit. Roh yang berkobar-kobar di dalam hati membangkitkan semangat untuk melayani Tuhan. Roh yang menyala-nyala di dalam hati memacu untuk membangkitkan pelayanan di tengah-tengah gereja secara khusus HKBP Mampang Perapatan. Mau lihat mata pasahat tuna poso bulung ni huriatta. Alamar sigor-gor do pertodion nasida. Kemerdekaan yang mereka miliki untuk melayani Tuhan. Kemerdekaan yang mereka miliki untuk memajukan dan berkarya melayani Tuhan. Kemerdekaan yang mereka miliki tidak memberikan dan membiarkan waktu mereka tersita hanya untuk keinginan dan keinginan duniawi saja. Tetapi kemerdekaan yang mereka miliki adalah kemerdekaan untuk melayani Tuhan. Alanita paluas maamang inang molo adong aka iya nakota na poso bulung parsidohot ma unang lebah jala unang ganggu parsidohot ma pakobasyon ni tonga-tongan ni huria molo na poso bulung ibana molo remaja ibana molo sekolah minggu ibana obar tu kategorial na unang tapaloas di situasi nuaing lebah hita jala lupa hita ikon lanta pajonok do dirita tu debata marhite parsaurata maradopod debata di tonga-tonga ni situasi tanuai. Molo mangyuton pikiran ta dang mungkin jala dang mampu hita boy mengadopi situasi di tonga ni pandemik permasalahan ekonomi pekerjaan PHK di mana-mana dang margogo pikiran tanang dang margogo hita lau mengadopi sadiri. Ale margugo do hita madalaton mamulu saluhut nai molo debata mardongat tok kita. Molo debata mardongat tok kita. Dilihat debata hai pasod di hita. Margugo hita mengadopi. Dia karuas ni huria nanuang mungkin terpapar positif COVID. Tuhat tamana masu-masu. Aka ubat nang medis na tinongos tu pamatang. Boy muse marsaur marpungu di tonga-tonga ni keluarga. Ruas ni huriata nanuang terpapar positif COVID na isolasi mandiri manang marsahit partodion nang jasmani sa itu hatama na masu-masu margugu mahita mandalat pos saluhut nai. Roh yang diberikan oleh Tuhan memampukan kita untuk kita bisa berkarya karena kita telah memiliki kemerdekaan dan kebebasan untuk kita berseru dan bersekutu di dalam Tuhan. Adong tulu hal nang pinasahat ni debata marhite trupukta di bagasan tikyon. Di tonga-tonga nilas ni rohatta dia kaya nakota na posobulung na mamestahon parheyo na posobulung di bagasa tikyon idahamu ma pakobasyon na pinatupan na sida ulaw na pinatupan na sida dang nama benlas ni roha hita huria di tonga-tonga ni Mampang Perapatanon dang mabay kita gabe marlas ni roha hita memiliki na posobulung spirit roh yang berkobar-kobar yang menyala-nyala untuk tetap melayani Tuhan tidak menghambat situasi pandemi COVID tetapi pelayanan lebih diutamakan. Tulu hal nanang pinasahat kemerdekaan yang telah dimiliki naparjolo unang beta paloas dirita di parhato berdosa. Unang beta paloas dirita di parhato berdosa. Ingot kita mak, ulahon manadinggan, hobar tulo monirohan di debata. Unang loas dirita di parhatoban dosa. Napaduahon naneng dohono ni debata marhita trupukta, mangulu mahita di bagasan hata ni debata. Hiduplah di dalam firman Tuhan. Maka roh kita akan menyala-nyala untuk melayani Tuhan. Itulah ibadahmu yang sejati. Pelayananmu, hidupmu
Apapun yang kau lakukan untuk Tuhan, itu adalah kebebasan dan kemerdekaan secara rohani. Tuhan berkata, orang yang tinggal di dalam rumahnya adalah dia yang mengikuti akan perintahnya. Dan dia datang bukan dari dunia ini, tetapi dia datang dari surga. Dia yang tinggal di dalam Tuhan, dia yang akan memperoleh keselamatan. Napa tuluhon di dok debata marite terpukta. Allah yang memerdekakan adalah Allah yang selalu menyertai dan memberikan keselamatan kepada kita. Dang loasoni debata dirit tamada butuh bagasad dosa. Alai dinanang di palua debata hita. Allah telah memerdekakan kita, jadilah saksi. Bukan lagi menjadi batu sandungan, tetapi merdekakanlah orang lain yang ada di sekitarmu karena engkau telah merdeka. Bukan menjadi batu sandungan, dang nagabi partuk Tuhan, alai gabi sipalua, gabi haluaun mahita. Karena kita telah dimerdekakan Tuhan, maka merdekakanlah orang yang ada di sekitarmu. Selamat untuk naposo bulung kami. Tuhan tamana masu-masuhamu, di tonga-tongani parkarejuan muna, pendidikan muna, sakap-sakap muna, di tonga-tongani ulau muna, manang di dia pehamu, Tuhan taman nama masu-masu, amu saluhutna. Amin. Moliati rohanami dihuali jahuba perdenggan basa, hatam nabadi namar saringar di tonga-tongan di permingguan nami di bagas setikion. Di namar lasni roha huriam HKBP Mampang perapatan lau patupawon pesta perhion. Yanakom munaposo bulung ni huriam di bagas setikion. Moliati rohanami Tuhan di leokodo ton di nagirgir di rohana sida. Toktong nasida mangulahon nang peditongani pandemi COVID-19. Dang manudati dang mangabat ulaon pakobasyon na sida lau mangula di tonga-tonga ni huriamon. Pasu-pasu mana sida li Tuhan di tonga-tonga ni pendidikan na sida, di tonga-tonga ni parkarejuan na sida, di tonga-tonga ulaon na sida. Jalahoma li Tuhan na paturuan sirokam ni rotodi na hobar tulomo ni roham di tonga-tonga ni ngulu na sida. Asa tokto ngulu na sida gabe bain haboran ni pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga terlumubi di adopanmu. Moliati rohanami Tuhan, mana masu-masu jalan mendongani nasida di pardalanan ningolu nasida. Soksoni Tuhan, tok kami martangi yang di ruas nihuriam manang di dia peli Tuhan. Namar minggu, namang ihut tok permingguan secara live streaming di bagas nasida B, manang di dia pe. Malai Tuhan nama dongani. Malai Tuhan nama masu-masu ruas nihuriam na tongon di bagasan parsahiton. Malai Tuhan nama masu ruas nihuriam na berulang tahun. Asa marlas niroha nasida jala toktong pasatun ngulu nasida holan tu tanganmu asi maroham Tuhan sudah pakobasyon di tongah-tongah di huriamon upasata may matu tanganmu asa homali Tuhan na mangula di tongah-tongah di pakobasyon nami ditodi nang pamatang nami tuhoma upasata mi ngulu nami nang ulon nami di bagasa sadarion asa toktong saluhut nai mambuan haluaon di tongah-tongah ni ngulu nami jumolosi sana sadosa nama. Marhiti-hiti guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami Tuhan. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 270 tolu ayat sada do ududahu tapasat peleata tu lau mangurupi pesta gotilon. Sama
nyakon ma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang odo haroroani saluhut si leon-leon na denggan dok nasa ulibasa na maulutus upasa tami masiana ni lehon mi tuhami pelian nami tuho sai jalo mai gabiwap na husus di jolom pasu-pasu mai jelar ramoti asa huparhasea kami peleanon pati bulhon harajonmu di tonga-tongan ni huriam doh di portibion buhai marohan nami marhiti-hiti todim asal lam hutadahami godang ni si leon-leon mi tuhami asal lam girgir hami madok mau liate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale aman nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magawarmo, say Roma harajonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unak kami tugihut tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondakot Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasarhon ma damena tutodim. Salam sehat, horas madihita saluhutna. Menurut saya, arti ibadah menurutku adalah itu merupakan wujud ucapan syukur kita kepada Tuhan waktu kita untuk berkomunikasi kepada Tuhan dengan cara memuji dan memuliakan namanya. Waktu dimana kita berkomunikasi dan memuliakan nama Tuhan. Untuk lebih dekat mengenal Tuhan dan lebih mudah untuk mencintainya. Ibadahmu kepada Tuhan.
HKBP Mampang telah kembali dengan segenap hati menyembah dan memuji walaupun now we are facing the pandemic. Beta hita ale akadongan unang lupa terus matanya kita harus bergandengan tangan terus menyanyi menyembah nama Tuhan. Ibadah sejati kasihilah sesamamu. Kasihilah sesama.